sajcht de Mom: De Brut, dee trock sikj sea fein witt aun. Wuarom trock de Brut sikj soo kloa witt aun? Un dan sajcht de Mame: Na, dit es de scheensta, basta Dach, waut ne Mejal, ne Fru kaun fieren. Un Mejal es een bät stell un denkjt een bät äwa. Un dan fruacht see: Na, dan hab ekj uk beobacht, wuarom trakjt de Maun sikj gaunz schwoat aun? Un foaken, ekj jleew, daut es daut soo, wie haben veleicht een Bilt von Ea, waut veleicht schlajcht es ooda schwoa es. Wie sent veleicht een bät soo aus dän Maun, waut sajcht: Ekj kjikj nich forwards no waut daut Ea saul sennen. Ooda soo aus vondoag, ekj weet, väle von junt sent nich befriet, sent mol veleicht befriet jewast, oba sent nu nich befriet. Ekj weet, vondoag es een, de Thema es dolla aun soone waut, fa soone waut befriet sent, oba met dit Ea läwen es waut aundret uk vebungen. Un daut es dit. Befriet sennen, daut es een Väabilt fa woo wie sellen aus Christen, aus de Kjoakj, vebungen sennen met Jesus Christus. Soo, wan wie kjikjen no woo wie befriet sent, wie kjikjen veleicht woo aundre befriet sent un waut de Bibel von daut Ea belieren deit un waut et sajen deit, wie sellen kjennen bäta vestonen, waut wie sellen aus Christen un aus ne Kjoakj, woo wie sellen läwen ver Gott. Wie woaren aunfangen met een Jebäd. Leewa himmlischa Voda, wie sent vondoag toopjekomen, wie sent toopjesaumelt un wie komen met een Hoat waut op es, toom von die hieren. Gott, ekj bäd, daut du woascht met aule von ons sennen vondoag, daut wie woaren kjennen kloara vestonen, woo wie sellen aus Christen ver die läwen un uk woo wie sellen een aundren, ons, besonda ons Partner, no aun räden un behaundlen. Wie bäden dit en Jesus sienen Nomen. Amen. Von dise Varschen, waut wie vondoag woaren derchgonen, es väl äwa jesajcht. Dit sent de Varschen, waut, wan du ne Lia es äwa Ea, daut es jeweenlich von dise Varschen. Soo, wie wellen vondoag en Efeesa Kapitel 5, 21 bat 33, de Varschen well wie vondoag derchgonen. Soo, wan jie ne Bibel met haben, wudd jie kjrieen, dan woa wie dise Varschen toop läsen. Sajcht et dit: Schekjt junt eena toom aundren ut Ieaforcht fa Christus. Un jie Frues, siet june Mana soo unjadon, aus jie däm Harn sent. Wiels de Maun steit äwa siene Fru, soo aus Christus äwa siene Jemeent steit. Fa dee haft hee sikj selfst hanjejäft, äa Heilaunt to sennen. Un soo aus de Jemeent Christus unjadon es, soo sellen de Frues en aules äare Mana unjadon sennen. Mana, siet june Frues jrod soo goot, aus Christus siene Jemeent goot wia, un sikj selfst fa ar hanjäwen deed, daut hee ar heiljen kunn, soo, ooda aus hee ar ieescht met däm Wota, soo aus met Wota jewoschen, Wuat, soo aus met Wota jewoschen haud. Daut dee en siene Uagen nich plakjich ooda veknutscht, oba heilich un onschuldich wia. Soo sellen uk de Mana äare Frues jrod soo goot sennen aus äare ieejnen Kjarpa. Wäa siene Fru goot es, es sikj selfst goot. Noch haft kjeena sien ieejnet Fleesch veschmäten. Een Mensch vesorcht un näat sienen Kjarpa, soo aus Christus daut fa siene Jemeent deit. Wiels jie Jläda aun sienen Kjarpa sent, dit es wuarom een Maun Voda un Mutta veloten woat un met siene Fru toop sennen, un dee twee woaren een Fleesch sennen. Dit es een grootet Jeheemnis. Un ekj meen doamet Christus un siene Jemeent to, schildren. Oba aulemol, jie Mana, sellen june Frues krakjt soo goot sennen aus jie junt selfst, un de Frues sellen soo sorjen, daut see äare Mana achten. Ekj well ieescht aunfangen met een kjlien bät räden, woo sell wie dise Varschen aunseenen? Woo sell wie dise Varschen vestonen? Ekj hab mie noch mol met Spos jemoakt. Ekj wensch, wie hauden bleiwe Bibeln un fleeschkjliere Bibeln. Waut ekj meen met daut, es de Bibeln waut bleiw sent, daut wudden fa Mana sennen. Un aule dee Varschen waut jeschräwen sent fa Frues, dee wudden doa rutjenomen sennen. Un dee waut fa de Frues sent jeschräwen, dee haben doa kjeene Varschen bennen fa de Mana. Jie denkjen dan, waut meenst du? Sell wie de Bibel venichten un, jo, bloos daut nämen waut wie wenschen fa ons selfst? Nä, waut ekj meen met dit es, ekj jleew, wie sent foaken väl dolla reed, om ons Partner wiesen, wäa see sellen sennen, leewa aus seenen, waut sajcht et no mie. Wie weeten väl dolla waut Gott velangt von ons Partner, un wie sent doa veleicht väl dolla hinjaraun, aus waut Gott well von mie. Soo, wan wie dise Varschen hia nu derchgonen, wie wellen nich no Hus foaren un no ons selfst denkjen, ooda no ons Partner sajen, wan du bloos een bät een bätra Partner wieescht, dan wudd dit ea nich soo schwoa sennen. Wie sellen leewa no dise Varschen kjikjen un seenen, waut rät Gott no mie? Woo kaun ekj mie soo loten de Hoat endren? Woo kaun ekj een bätra Partner sennen? Waut es mien Poat von dit Vehältnis bätren? Soo, wan wie dise Varschen derchgonen, daut doa väl dolla seenen, waut rät et no mie, leewa aus wäa saul mien Partner sennen. Ekj jleew noch een Dinkj von dise Varschen, waut fa vondoag dän Dach schwoa es en de Welt, es, waut doo wie met dise Varschen, waut rät von unjadon sennen? Wie läwen en eene Tiet, wua unjadon sennen fa aule von ons, Mana un Frues, daut es een Dinkj, waut wie wellen nich doonen. Un ekj jleew, de Uasoak es, wie haben nich emma een kloaret Vestentnis, waut meent daut? Waut meent daut, om unjadon sennen? Meent daut, wie sent emma jehuarsom? Meent daut, daut wie motten en aules ons hanjäwen? Waut meent daut met ons selfst hanjäwen no aundre? Oba Gott sien Wuat steit noch krakjt soo vondoag aus daut 2000 Joa trigj deed. Un daut waut Gott velangt von de Kjoakj dan, es krakjt daut waut hee von ons velangen deit. Noch een Dinkj waut ekj well sajen, daut waut Gott ons tooroopen deit, daut sajcht nich, woo väl wie wieet sent. Toom Biespel, de Welt, dee lieet, daut wan wie Boss sent, ooda wan wie de Leida sent, wie sent mea wieet aus soone waut ons nofoljen doonen. Oba daut es nich, woo Gott dit meenen deit. Gott sajcht nich no de Omkjes, no de Mana, wan jie de Leida sent, dan sent jie mea wieet aus de Frues. Un krakjt soo wajch sellen Frues niemols daut seenen, daut wan see, es dise Mic uk aun? Ekj jleew, daut kjemt twee Städen derch. Wan de Frues seenen, see sellen Maun unjadon sennen, see sent nich weinja wieet aus äare Mana. See sent daut selwje wieet en Gott siene Uagen. Soo, wie wellen een bät seenen, waut lieren dise Varschen von waut, ooda woo wie läwen sellen. De ieeschte Varsch es, jleew ekj, wuaun dise aundre Varschen aule henjen doonen. Un daut sajcht, wie sellen Ieaforcht haben fa aulem. Fa jieda, toom eenen aundren, sell wie eenen aundren, wie sellen eenen aundren unjadon sennen. De Plautdietsche deit daut nich soo fein äwasaten aus de Enjelsche. De Enjelsche sajcht, "Submit one to another." Siet eenaunda unjadon. Daut es, woo wie sellen ons aunstalen em Hoat. Wie sellen eenaunda unjadon sennen. Soo, hee fangt hia aun, hee rät ieescht fa Frues. Un soo, Mana, jie kjennen nich mea horchen no waut ekj well sajen. Nä, ekj hab mie bloos jefroacht. Daut sajcht et dit. Un jie Frues, siet june Mana soo unjadon, aus jie däm Harn sent. Soo, waut meent daut dan, unjadon sennen? Ekj jleew, wie vestonen dit Wuat nich gaunz rajcht, waut daut meent. Wie jleewen veleicht, daut meent eenen aundren jehuarsom sennen, ooda eenen aundren deenen, daut krakjt doonen, waut hee velangt von ons. Unjadon sennen meent, wie moaken eene Entscheidunk, ons selfst unja eenen aundren siene authority saten. Daut es daut, waut wie wellen. Daut es nich, daut wie daut motten, oba wie doonen daut entscheiden, daut wie woaren daut doonen. Un woo daut unjadon es, es nich soo sea vebungen met waut wie doonen, es daut es, woo wie em Hoat jesonnen sent. Toom Biespel, daut es mäajlich, daut wie een Mensch jehuarsom sent, soo aus wie sajen, bie de Oabeit, un ons Wieet, un Unjawieet jehuarsom sent, oba von Hoat sent wie äwahaupt nich unjadon. Un soo es et uk fa Frues. Daut es nich daut, daut meent, daut wie motten de Mana jehuarsom sennen en aules, oba daut es väl dolla wichtich, daut jie am achten doonen, daut jie am unjadon doonen, unjastetten doonen, un am leiden loten. Soo, wuarom saul eene Fru äa Maun unjadon sennen? Es daut dee, wäajen de Maun soo kluak es? Jie brucken nuscht sajen, Frues, june Mana sent nich aula kluak. Daut weet ekj gaunz von mie, wiels ekj sie nich een kluaka Mensch. Weetst, daut es nich wuarom de Frues sellen äare Mana unjadon sennen. De Uasoak es, es daut eene Ehe es een Väabilt von daut Vehältnis tweschen Gott, besonda Christus, un de Kjoakj. Un wan de Fru es een Väabilt fa de Kjoakj un de Maun es een Väabilt fa Christus, de Kjoakj es Christus unjadon. Un soo, wan eene Fru äa Maun unjadon es, daut es een Bewies fa de Welt, daut es een Bewies fa de Enjel, von daut Väabilt, aun wäa wie aus eene Kjoakj sellen sennen, no Christus. Soo aus eene Kjoakj, wie kjennen nich Christus sennen, soo aus dit sust du sennen. Ekj well han, du saust die dit oppstalen. Daut es leewa, daut wie aus eene Kjoakj sellen ons hanjäwen no Christus. Un ekj weet, daut doa sent jewesse Frues, waut befriet sent un Maun, daut es sea schwoa am unjadon sennen. Un ekj weet nich, wie vondoag hia soo sent, un veleicht sett jie een Maun besied junt. Ekj sie mie gaunz secha, daut doa woaren Frues em Himmel sennen, waut woaren een grooten Loon kjrieen, woo see han met äa Maun jeläft. Äa Maun wia daut nich wieet, oba see hauden de Jeläajenheit toom entscheiden, unjadon sennen. Un unjadon sennen meent nich emma jehuarsom sennen. Daut es nich, daut wie daut nu vestonen doonen, daut eene Fru sikj bloos dol lijen deit un lat sikj äwarannen von dän Maun. Daut meent, daut see von Hoat sikj enstalen deit. See woat nich äwa äa Maun sennen. Met dit unjadon sennen es dan dit aundre Wuat uk vebungen. Daut dredde, 30. Varsch, sajcht hee, de Frues sellen äare Mana achten. Enjelsch es daut Wuat respect ooda Respekt. De Frues sellen äare Mana ieren. Dee sellen äare Mana oppbuen. Un dit es Poat von unjadon sennen. Hia es een Dinkj, waut wie aus Mana sellen vestonen. Ea es niemols een Dinkj, waut wie nämen kjennen von aundre. Wie kjennen niemols daut nämen, daut von een aundren Mensch rieten, daut see ons achten doonen. Un krakjt soo een Wajch unjadon sennen, es ons hanjäwen unja een aundren siene Jewault ooda authority. Achten es, daut es uk von Hoat een aundren Mensch ieren. Daut es eene Entscheidunk, waut wie moaken. Daut es fa ons, toom Respekt jäwen. Daut es nich, daut wie Respekt nämen kjennen. Un ekj jleew, doa sent soo väl Mana, waut han veleicht, wie sent sea selfish, un wie sajen: Fru, nu acht du mie mol. Fru, ea mie mol. Un daut es nich fa ons, toom daut velangen aus Mana. Daut es fa de Fru toom jäwen. Un wan de Fru daut nich jäwen deit, Mana, dan kjenn wie daut nich nämen. Daut es daut Ieren, daut Achten es een Dinkj, waut bloos de Frues kaun jäwen ut äa selfst, nich waut wie nämen doonen. 1. Petrus Kapitel 3, de ieeschte Varsch sajcht es dit: Krakjt soo uk jie Frues, siet june Mana unjadonen, daut soone, dee noch nich no Gott sien Wuat horchen wellen, onen väl to sajen, kjennen jewonnen woaren. Ekj jleew, eent von de jratste Wäaj, woo eene Fru kaun äa Maun achten ooda ieren, es daut see woat am oppbuen met äare Wieed un daut nich dolrieten met äare Wieed, wan see soo feelen deit. Woo saul eene Fru äa Maun jewennen? Met weinich Wieed, met waut see deit. Un ekj jleew, dit es een Dinkj, wua doa een Unjascheet es tweschen Mana un Frues. Frues, jeweenlich, brucken mea Wieed. Un soo, woo wellen see äa Partner endren? Met Wieed. Un wie aus Mana, wie doonen goot, wan wie een poa Wieed en een Dach vetalen. Buta daut jie een Truckfoara sent, dan saj jie, doa hab ekj opp dän Phone. Jo, ekj hab mie bloos jefroacht. Oba Frues, foaken, dee wellen june Mana endren met Wieed. Un wie aus Mana, wie sent foaken väl to stell, un wie proowen onse Frues to endren met aule Sorten, waut nich Wieed brucken. Un dit es krakjt aundasch aus waut Gott von ons velangen deit. Daut Frues sellen leewa kjikjen, woo kjennen see äare Mana oppbuen met waut see doonen. Un dan go wie dan no daut, waut Gott no de Mana sajen deit. Wan ekj dise Varschen studieren doo, ekj mott sajen, daut Gott rät väl strenja no de Mana aus no de Frues. Väl strenja. Un wie aus Mana, toom sea driest sennen, wie sent foaken väl to wimpy, toom leiden un onse Fru leewen, soo aus Gott siene Kjoakj haft jeleeft. Wie velangen, daut onse Frues ons soo sea unjadon sent, un ekj räd nu aus een Maun. Wie räden, daut onse Frues, dee sellen ons unjadon sennen, dee sellen ons jehuarsom sennen, un wan see bloos bätre Frues wieren, dan wudd daut väl bäta sennen fa ons. Oba Gott rät no ons aus Mana. Sto opp, sie Mana, un leew diene Fru. Wie han Christus aus een Väabilt. Daut es een väl jratra Väabilt aus de Kjoakj es to de Frues. Un Gott velangt vondoag fa ons Mana, daut wie woaren oppstonen un een Väabilt sennen fa de Welt en woo wie onse Frues haundlen doonen. Daut es eene Jeläajenheit, daut es eene Oppgow, Mana, daut wie onse Frues leewen. Denkj een kjlien bät aun, waut fa een Väabilt wie kjennen sennen. Wan de Welt no ons kjikjen deit aus Mana, un dee sitt, woo wie no onse Frues räden doonen, woo wie Leew bewiesen doonen, woo wie onse Frues wiesen doonen, daut see väl wieet sent. Un dan kjikjt de Welt een bät no ons aus Mana un sajen: "Nu kaun ekj een bät bäta vestonen, woo Christus es de Kjoakj goot." Un hia es de Froag fa ons aus Mana dan. Wan de Welt kjikjt no woo wie onse Frues behaundlen doonen, kjrieen dee een kloaret Bilt von woo Jesus siene Kjoakj goot es? Daut es eene Froag, waut ekj jleew, wie sellen ons selfst froagen em Hoat, aus Mana. Hee fangt hia aun, hee sajcht em 23. Varsch, daut de Mana, dee sent äwa de Frues. Un hia, daut Plautdietsch, daut äwasat, daut hieet sikj sea hunkj. Äwasaten, daut meent jeweenlich daut, besondasch wie aus dietsche Mennoniten, wie vestonen daut nu een bät soo aus wan de Fru hia unjen wudd sennen un ekj wudd rauf räden, wan ekj äwa de Fru es. Daut es nich daut Bilt waut hia es. Daut Bilt waut hia woat jebrukt en de aundre Varschen es, daut es de Bibel, daut brukt daut Wuat, dee es de Kopp, daut es daut Schilt äwa daut Vehältnis. Un krakjt soo een Wajch, soo aus Christus een Schilt äwa de Kjoakj es, un de Kjoakj bewoaren deit von dän Fient, soo saul een Maun uk äwa siene Fru sennen. Daut es nich daut hee nu äwa de Fru es un sajcht, nu woascht du soo dit un soo dit un soo dit doonen. Daut es leewa daut hee deit sikj selfst aunstalen, woo kaun ekj een Schilt sennen, woo kaun ekj miene Fru bewoaren, woo kaun ekj äa leiden daut see bäta un mea es, jieda Dach waut Gott von äa velangen deit. Wie kjrieen ons Väabilt von Jesus Christus. En Markus Kapitel 1, de 17. Varsch, sajcht et dit: Un Jesus säd to an: Komt un folcht mie no. Ekj woa junt to Menschenfescha moaken. Un dan een poa Varschen wieda lieet Jesus ons waut, wäa wie sellen sennen, soo aus een Menschenfescha. Hee sajcht, soogoa de Menschensän kjeem nich, om sikj to bedeenen to loten, oba toom deenen un sien Läwen to jäwen, väle loos to kjeepen. Sent wie aus Mana, sent wie aus Omkjes, sent wie aus dit jesonnen, daut wie onse Frues nich aunseenen, soo aus Jesus hia sajen deed, soo, om sikj to bedeenen to loten? Doo wie oba, soo aus Jesus hia sajen, oba om to deenen. Woo doonen Mana äare Frues leiden? Woo sent see de äwa äare Frues? Daut es eene Jeläajenheit toom deenen. Daut es nich eene Jeläajenheit toom Boss sennen. Wan wie wellen onse Frues leiden, en krakjt soone Wajch aus Jesus siene Kjoakj leiden deed, wie woaren onse Frues deenen. Soo, ekj weet, fa Mennoniten, wie haben veleicht nich väl Dinja, waut wie kjennen doonen. Veleicht een bät oppwauschen bie ons, veleicht een bät oppriemen tus. Oba daut es, woo wie em Hoat jesonnen sent no onse Frues. Nich äwa an sennen un kontrollen, soo daut wie kjennen doavon waut kjrieen, daut daut fa ons Goodet es, oba daut wie kjennen leewa deenen, soo daut et fa onse Frues Goodet es. Een Dinkj, waut mie foaken een bät schod es, es, wie foaren bie ons spazieren un besieekjen, un ekj räd von kjeena von junt perseenlich, soo daut weet jie nu. Foaren no eene Staut un buten sitten, fein, et schmakjt foadich, brand new Pickup. Wie weeten, oh, daut es dän Maun sient. Un hee jeit nenn un sent een Wanick oppjehenjt un Cowboy Boots ooda waut emma, doa sent feine, schmocke Kjleeda, sent Mana sient. Un jeit eena nenn un kaun eena seenen, de Kjäakj, daut fault aul uteneen. Un sitt wada eene oole Wauschmaschien. Dan denkj ekj een bät no mie selfst. Woo deit disen Maun siene Fru deenen, met woo hee dit Heim leiden deit? Daut es nich, daut de Dinja oajch sent, oba een Maun saul siene Famielje en soone Wajch leiden, daut hee sikj hanjäwen deit fa siene Famielje, besonda siene Fru. Un wuarom saj ekj dit? Wäajen Jesus Christus haft sikj selfst hanjejäft fa siene Fru, fa siene Brut, de Kjoakj. Waut deed Jesus? Hee deend siene Kjoakj, hee deend siene Jinja. Un wan daut noch nich jenuach wia, daut hee an de Feet wauschen deed, hee jinkj nom Kjriez, hee jeef sikj gaunz han, hee jeef sien Läwen, soo daut wie kunnen eewjet Läwen han. Soo sell wie aus Mana jesonnen sennen em Hoat, daut wie ons selfst hanjäwen doonen, toom onse Frues deenen. Soo, wie sellen onse Frues leiden, un woo doo wie leiden? Wie doonen an deenen, soo daut wie kjennen daut aula leiden en soone Wajch, daut wie aus eene Famielje kjennen Jesus Christus ieren un nofoljen. Oba dan rät Paulus eent mea wieda fa ons Mana. Un hee sajcht, wie sellen onse Frues leewen. Ekj jleew, hia es, wua daut foaken stonen bliewen deit fa ons aus Mana. Wäajen väle von ons, wie vestonen nich, waut Leew es. Wie sellen eenen aundren goot sennen, ooda onse Frues goot sennen aus Mana. Wie sellen ons goot sennen en krakjt soone Wajch, woo Jesus Christus de Kjoakj goot wia. Un ekj jleew, dise Varschen sent jeschräwen fa mennonitische Mana. Wie kjrieen hia nich aule Sorten von woo wie ons feelen sellen. Daut schrift väl dolla, woo sell wie onse Frues met waut wie doonen leewen. Nu sent aundre Varschen uk waut sajen, wie sellen onse Frues goot sennen. Un hia jleich ekj, woo daut Plautdietsch äwasaten deit. Doa woat foaken dit Wuat jebrukt en de Plautdietsch un en de Bibel, Leew, un uk daut goot sennen. Goot sennen es Leew bewiesen. Daut es een aundren Mensch von Hoat goot sennen. Es een aundren Mensch Goodet wenschen. Un daut es waut Leew es. Wie wenschen dän aundren Mensch daut Baste. Un wie doonen an Leew bewiesen en soone Wajch, daut wie daut Baste un daut Goode fa an wenschen doonen. Un daut es, woo wie aus Mana onse Frues sellen behaundlen. Wie sent an goot. Wie doonen daut, waut goot es fa an. Nich bloos fa ons selfst, oba waut goot es fa an. Noch een Dinkj, waut Paulus hia sajen deit von no de Mana, es, wie sellen aus Mana onse Frues leiden, daut see kjennen jeistlich wausen. Paulus brukt daut Väabilt en dise Varschen, woo Jesus Christus haft de Kjoakj met daut Wuat jewoschen, soo aus met Wota. Un daut jeft een Bilt fa ons aus Mana, wie sellen onse Frues wauschen met Wota. Un daut es nich, daut wie kjennen onse Frues raden, daut es nich, daut wie kjennen an seelich moaken, met woo wie an leiden doonen, Mana. Daut es eene Entscheidunk, waut see motten moaken tweschen an un Gott. Oba wie sellen seenen, woo kjenn wie onse Frues halpen wausen en äa Gloowen. Waut kjenn wie doonen met Gott sien Wuat, om an en soone Wajch bereinjen? Daut es, waut Christus deit met de Kjoakj. Un wan Christus de Väabilt es fa dän Maun, un de Kjoakj de Väabilt es fa de Fru, woo deed Jesus Christus de Fru halpen wausen en äa Gloowen? Met daut Wuat. Un soo daut meent, daut wie aus Mana sieekjen, woo wie kjennen onse Frues halpen wausen en äa Gloowen. Dit meent nich, daut wie an sajen doonen, waut see sellen doonen, ooda waut see oajch doonen, ooda woo see sellen sikj endren loten, oba wie doonen, soo aus Jesus Christus deed, met Wota wauschen. Un waut denkj wie, wan wie aun dise Varsch denkjen? Dän 26. Varsch sajcht, woo Jesus deed de Kjoakj wauschen met daut Wuat, soo aus met Wota. Un wie denkjen aun Johanes Kapitel 13, woo Jesus deed siene Jinja äare Feet wauschen. Un hia hab wie daut wada, daut Bilt von Jesus deed siene Jinja deenen. Un daut es, woo wie aus Mana onse Frues oppbuen doonen jeistlich. Woo wie an wiesen doonen, woo toom Jesus Christus bäta nofoljen. Un dan sajcht hee hia wieda, hee sajcht, daut de Kjoakj woat rein un nich veknutscht sennen. Soo aus ekj aul aunfangen deed met daut Biespel. Wan eene Fru sikj befrieen deit, see trakjt sikj, wan see rein jebläwen es, een gaunz kloaret wittet Kjleet aun. See es rein. See es rein jewoschen. Un daut saul onse Velangen sennen aus Mana fa onse Frues. Daut Gott woat an schaufen, daut Gott woat an met Jnod bereinjen. Nich daut wie kjennen an rombaussen un sajen, soo dit mott see nu läwen, oba daut Gott de Oabeit kaun doonen. Daut Gott an rein moaken kaun. Soo, onse Froag fa ons vondoag es, aus Mana: Waut kjenn wie doonen, om onse Fru deenen, daut see kaun oppjebut sennen en äa Gloowen? Un dan em 32. Varsch binjt Paulus dit aula toop. Un wie, wan dise Varschen läsen doonen, wie denkjen meist emma bloos aun, waut saul ekj doonen, aus een Maun, waut saul ekj doonen, aus eene Fru? Oba hia es noch een waut väl jratret en dise Varschen, es waut wie sellen doonen, aus Maun un Fru. Un daut es dit. Dit es een grootet Jeheemnis. Wie wudden dit Wuat sajen, Jeheemnis, un wie wudden sajen, jo, daut es een Jeheemnis. Woo kaun een Mensch befriet sennen un schaftich sennen? Woo kaun et scheen gonen? Daut es een mystery. Oba dan dreit Paulus dit un hee sajcht, befriet sennen un schaftich sennen, daut es nich daut Jeheemnis. Waut es daut Jeheemnis? Hee sajcht, un ekj meen doamet Christus un siene Jemeent. Daut es daut Jeheemnis. Daut es daut, waut es schwoa to bejriepen. Wie woaren niemols volkomen sennen en woo wie befriet sent. Daut woat emma een Jeheemnis bliewen. Oba waut noch een jratret Jeheemnis es, es woo kjenn wie aus eene Kjoakj, wan wie uk nich volkomen sent, wan wie uk nich perfekt sent, aunjenomen sent, jeleeft von Gott. Un woo kaun dit soon kloaret Väabilt sennen fa waut Gott sien Wellen es fa de Kjoakj? Gott sien Wellen fa de Kjoakj es daut wie jieda Dach, jiedet Joa, dolla un dolla een aundren likjen doonen. Een Dinkj waut ekj emma sea schmock jleichen doo, es, eena sitt noch mol Lied waut mearere Joaren befriet sent. Un met de Tiet jeit et bloos kloa to seenen, dee sent befriet. Dee gonen en deselwje Wajch veleicht, räden deselwje Wajch, dee lachen deselwje Wajch, dee vetalen deselwje Spossen. Un met de Tiet, west du, trakjen sikj äwen äwareen aun. Oba daut Vehältnis waut doa es, dee fangen sikj aun dolla un dolla to likjen. Soo sell wie uk aus eene Kjoakj sennen. Wie aus Deer Run Church, wie sent hia aul 50 Joa jewast. Wie sent aul, un fa dit Biespel, sent wie aul 50 Joa befriet no Jesus Christus. Likjen wie aul dolla Christus, aus wan wie aunfangen deeden? Wan wie wudden trigjkjikjen 10 Joa trigj, ooda 5 Joa trigj, likjen wie dolla ons Partner, aus eene Kjoakj, aus waut wie 5 Joa trigj deeden? Doo wie ons soo ophoolen, doo wie daut selwje Sposs vetalen, doo wie daut selwje Leew bewiesen, wäajen wie haben dit Vehältnis jehaut met Jesus Christus. Daut es daut Jeheemnis. Daut es waut wie sellen nämen von onse Ehe. Daut wie daut bäta kjennen vestonen, woo wie sellen aus eene Kjoakj fa Jesus Christus läwen. Ekj jleew, väle von ons haben väl to een kjlienet Bilt von waut daut meent, toom befriet sennen. Väle von ons läwen ons Läwen bloos aun, woo kaun ekj velenjd komen met mienen Partner? Woo kaun ekj daut derch dise Wäakj moaken? Oba daut jratre Bilt, daut Jeheemnis, waut Paulus von räden deed, es dit: Woo kjenn wie Jesus Christus bäta lieren kjanen derch befriet sennen? Un woo kjenn wie de Welt bewiesen, waut daut meent, Jesus Christus nofoljen derch befriet sennen? Un waut kjenn wie lieren von ons selfst, daut wie dolla un dolla Jesus Christus likjen doonen, wäajen wie befriet sent? Un daut, dee Froagen sent noch väl dolla wichtich aus de Lia aun wäa wie sellen sennen, aus Maun un Fru. Wie schluten met een Jebäd. Leewa himmlischa Voda, wie sent dankboa vondoag, daut du ons met Jnod schenkjen deist. Un du hast ons dit Väabilt jejäft, daut befriet sennen, soo daut wie kjennen die bäta lieren vestonen. Wie kjennen uk bäta lieren vestonen, woo wie aus eene Kjoakj sellen unjadon sennen, no waut du von ons velangen deist. Un ekj weet, Gott, wie aus eene Kjoakj, wie gonen Tieden derch, perseenlich, wua wie wudden kjennen sajen, fa ons Vehältnis met ons Partner es veleicht nich soo goot. Wie denkjen en soone Tieden foaken aun, woo wie wenschen, ons Partner wudd endren. Un wie vestonen, daut mott veleicht sennen. Oba Gott, wie bäden vondoag, daut wie perseenlich woaren daut aunnämen un bekjanen, daut wie haben uk een Poat. Daut es ons Poat, om daut endren, waut wie doonen un wäa wie sent. Gott, ekj bäd uk fa dee, jieda Lied, waut hia en de Kjoakj komen doonen. Jieda poa Lied. Ekj bäd, Gott, daut du woascht jieda eena von ons stoakjen. Daut wie woaren onse ieejne Wellen to Sied saten, soo daut wie kjennen eenen aundren deenen, soo daut wie kjennen fa de Welt een kloaret Väabilt sennen von diene Jnod. Wie bäden dit en Jesus sienen Nomen. Amen.